हमारे सारे घर सैलाब में बह गए थे और हमारे बच्चे जो रोडों पे पड़े उन्होंने हमारे साथ तावन किया, हमें घर बनाने के लिए बहुत शुक्रिया FGRF का। This place is Othal, which is approximately 3.5 hour drive from Karachi. All the houses here are sponsored by our UK donors. MashaAllah, Jazakallah that you have donated the money for this noble cause. Your money, Dawat Islami, utilizing FGRF department properly and wisely according to the Sharia as well. मैं एक मरतबा फिर हमारे जो यूके के डोनर्स हैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा। जज़ाकल्लाह, आप हमेशा सपोर्ट करते हैं। तू राज़ी हो जिससे वो काम मुझे से ले ले। बहुत सारे शेल्टर बना चुके हैं, बहुत सारे घर बना चुके हैं, कोशिश कर रहे हैं किसी भी तरह हो सके अपने मुसलमान भाइयों की मदद करें। वंस अगेन थैंक यू फॉर ऑल द यूके डोनर्स हु आर सपोर्टिंग FGRF डिपार्टमेंट ऑफ दावत इस्लामी। Really appreciated the way you brothers and sisters help, especially these brothers who have been affected for devastating flood. With your kind donation, we are trying our best to supply these brothers and sisters the basic necessities of life so they can survive and they can have a good life as well. हमारे यूके से ख़ास तौर पे इन आशिकान रसूल की मदद की है, खाने में, घर बनाने में, कपड़ों में, मेडिकल में, बच्चों के लिए। या रब्बे करीम बच्चों के चेहरों पे जो मुस्कुराहट है उनके सदक़े हमारी मग़फ़िरत फरमा। Alhamdulillah, right now we are in the Balochistan with your donation, especially thanks for all the UK donors with your kind donations. Alhamdulillah Azza wa Jal, we have built and constructed many houses here for these people, those who lost their houses in the flood in Pakistan. Alhamdulillah, we have planned for 15,000 houses, and Alhamdulillah, by the grace of Allah Azza wa Jal, we have built so far 5,000 houses, and Alhamdulillah, people are start living there and they are getting the basic necessities of the life. We build masjid as well here in this town. As you can see right behind me, the few houses and all around here, this is the small city village what Dawat Islami has built with your kind donations. Alhamdulillah Azza wa Jal, with your donation we have constructed and built these houses, and the few other brothers, mashallah, especially our London region, the donors from London region, the donors from West Yorkshire region, donors from the Lancashire and South Yorkshire. And also thank you for the West Midland region, East Midland region, Bristol and Wales, Scotland and other regions as well, Manchester, Rochdale and other regions who are supporting FGRF Department of Dawat Islami with your donation. Alhamdulillah, as you can see the houses around here, and thousands people are getting benefit, and also Alhamdulillah fresh water, medical facilities, food every day, and no doubt a big thing which is the shelter. Alhamdulillah, these houses with your kind donations. जिनके सब कुछ लॉस हो गया था, अल्हम्दुलिल्लाह चेहरों पे मुस्कुराहटें भी आ गई हैं, घर भी है, यहाँ पे कुछ पानी का इंतज़ाम करना है, कुछ स्कूल खोलने हैं, मदरसतुल मदीना मस्जिद भी बनी हुई है। लेकिन माशाल्लाह आपके ताउन से ख़ास तौर पे जो हमारे यूके के डोनर्स हैं, मैं एक मरतबा फिर जज़ाकल्लाह एंड बिग थैंक्स टू एवरीबडी हु आर सपोर्टिंग थ्रू आउट टू FGRF डिपार्टमेंट। माशाल्लाह Jazakallah once again for our UK donors, mashallah, with your generous donations. We are building houses here. So far we have built 5,000 houses for those who have lost their houses in the flood, and our intention was 15,000 houses, and inshallah definitely we will achieve our hadaf with your kind donations and also with your du'as as well. Mashallah, as you can see behind me, another 2 houses sponsored by our UK donors. Mashallah, Jazakallah and shukriya for you and your donations.
यूके के जो इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों ने जो ताउन किया, अल्लाह आपको बेहतरीन जज़ा अता फ़रमाए कि आपने हमारे इन आशिकाने रसूल की मदद की है। पाकिस्तान में जहाँ जहाँ पर ये फ़्लड आया था वहाँ पे इस तरह हमने छोटी छोटी बस्तियाँ बनाई हैं, घर दिए हैं इनको, ताकि ये आशिकाने रसूल दोबारा जो है वो अपने पाँव पे खड़े हो सके। ये दुआएं भी दे रहे हैं, कुछ की चीज़ें इंशाल्लाह, कुछ पानी का इंतज़ाम मज़ीद हमने करना है, इनसे बात हुई है, मदरसा भी बनाना है, स्कूल भी बनाना है। आप लोगों के ताउन जारी रहा तो इंशाल्लाह और बहुत कुछ करेंगे। आज बच्चे भी बड़े खुश थे, आपके भी बच्चे हैं, वो जो ख्वाहिश करते हैं आप पूरी करते हैं। इनकी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए चीज़ें नहीं हैं, कोशिश की, कुछ चॉकलेट्स, कुछ स्वीट्स वगैरह दी, बच्चे दुआएं दे रहे थे, खुश भी थे। थैंक यू ऑल द डोनर्स, ऑल द सपोर्टर्स ऑफ FGRF डिपार्टमेंट ऑफ दावत इस्लामी। राज़ी हो मुझसे तू